delok ngeten kulire ngeten kok wedo nggih. Kula jawab nggih monggo mboten-mboten kula tingali malih ngeten mboten enten kula mantuk mlayu wonten tok mawon pun. Ini Pak Asraf niku sikil kakinya itu dibalik. Halo Rek, ketemu lagi dengan Mas Kepo di Kepo Story. Kali ini Kepo Story mengunjungi sebuah daerah yang berada di kawasan Diwe, Kabupaten Jombang bernama Watugaluh. Mengungkap fakta di balik cerita dari sebuah batu yang konon menjadi cikal bakal nama dari desa Watugaluh. Jadi Rek, Mas Kepo sekarang sedang berada di kawasan Watugaluh. Dan Mas Kepo sedang menelusuri sebuah batu yang katanya menjadi cikal bakal dari nama desa Watugaluh sendiri. Nah, batu ini menurut warga sekitar sebenarnya sudah ada sejak zaman dulu ya. Jadi tidak ada proses penemuan-penemuan karena memang sejak dahulu itu sudah tampak seperti itu. Bahkan ada yang berusaha untuk menenggelamkannya dengan maksud untuk agar bisa terbenam di dalam tanah dan sawahnya bisa digarap dengan mudah, karena batu ini ada bagian dari batu yang keluar dari atas tanah sehingga menyulitkan kalau misalkan untuk digarap sawahnya, jadi sulit gitu loh. Nah, itu sempat ada usaha untuk membenamkannya ke tanah tapi masih gagal dan tidak pernah berhasil seperti itu Rek. Seperti apa ceritanya? Langsung saja ikuti terus perjalanan Mas Kepo di Kepo Story. Watu iku arep dijogo. Watu arep digloser kuwi. Lah watu iku diduduk jedune sak sumur iku tak ditarik kebu pirang patang. Ora kenek, Mas. Kebune kotip Gak ono kebune. ujung pangkale watu iki. Dadi dituware ngeten iki mboten saged Di pundut napa digali dedekan pinten meter? sampai sak sumur. Sumbelan 15 meter. Nggih, dadi 12 niku meter lebih, watu Mas. niku ngeten no. Kira-kira ya Nah. 20 meteran ya. Iku lho gak tembus. Mboten saged ketemu. Dereng ketemu ngandhape ngerti. Dereng. Gak ono ujung pangkale. Ngantos ditarik lembu pinten patang niku karepe sing enggak ada kabeh niku dijebol ki mboten ngrentangi tiyang garap sawah tepiku watu niku. Mboten saged. Ngantos sing napa sing ada niku gendeng. Oh, ngoten. Nggih gendeng langsung mati. Oh, amarga niku kau ngawah-ngawahi watu. Nggih namune kotip niku kok watu niku. Nang kono wis ya apa ya? Kebiyen iku memang ngene. Niku watu Wingit. niku. Tapi sejarahnya asline niku Sejarah iku biyen gak ono cerita sih, Mas. Iku seroro muncul, Mas. Ya kalau muncul watu niku. Kan tanpa disengaja lah. Berarti sing tengi nggih ngoten alit. Tapi ngene diduduk nih sore niki ngeten. Ngeten. oh semakin kados Nggih. mayung. Nah, nggih. Semakin lama semakin Dan iki lebar. nduduk karepe niku ditotokaken ngeten mboten saged notokaken pengen roh yen napa ni sore niki. Nggih. Lah niki sampai ditali ditarik rada kaya niku mboten saged ngrubuhaken. Padahal niki pun dudukan. Nggih. Nggih. Mungkin Nggih. iki analisa, cuman analisa Nggih. ya. Iku ono sangkut paute karo Kerajaan Kediri ya. Oh, ngoten. Heeh. Fungsine cara ngoten awalnya kira-kira damel napa niku cara menurut cerita-cerita Kira-kira masyarakat? antarané pun ya mungkin perbatasan mungkin, Mas. Oh. Perbatasan kerajaan biyen. Oh, ngoten. Heeh. Ati mangkane iku gak iso, cara dijogo wis gak iso. Berarti sejarahnya diarani Watugaluh niku bisa saking watu niku. Nggih, watu Nggih. niku. Nggih. Oh. Terus pas waktu jadi kacang Kacang nggih. jam itu? Jam kali tengah kali nih. Oh, berarti Dalu. Lah jenengan kok nggih mboten kaget pertama di Aku lho nggih kaget lah nggih niku wau lah kok nggih kok jawab nggih ngoten tok mawon. Ana apa Pak nggih kula panggil njagi niki kacang niki kali jago. Lah kula rencangi lah nggih monggo wonten ngoten niku kula toleh ngeten mboten enten kula melayu mantuk mun. Mboten nanti kula jaga mun. Nggih enten iringan ngeten nek. Oh. Mboten patek jelas tadi nggih. Kula delok ngeten kulire ngeten kok wedo nggih. Kula jawab nggih monggo wonten ngoten kula tingali malih ngeten mboten enten kula mantuk melayu wonten tok mawon mun. Terlepas dari cerita asal-muasal batu ini yang belum diketahui kebenarannya, ada saja pengunjung yang datang dengan maksud dan tujuan tertentu. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Paringan semua Pak Sinten? Pak Suroto.
Pak Suroto, ini saya mau tanya, cerita mengenai batu yang ada di tengah sawah itu namanya batu apa, Pak? Batu yang dinamakan itu Mbah Ambeh. Mbah Ambeh. Nggih, Mbah Yambeh atau yang di sini Mbah Yambeh. Mbah Yambeh. Itu sejarahnya bagaimana, Pak? Menurut jenengan, maksudnya nggih cerita yang jenengan tahu lah. Niku jaman rumiyin nggih. Kados kotak pesagi ngoten, bareng dibongkar medal watu niku. Yen kan nggih, kan niku wonten pohone gebang. Lah niku ageng. Lah niku dibudal kalih gamane badhe Pak Kami Supuh yang lami. Sing dibudal watu niku badhe ditenggelamaken niku diduduk ngantos kinten-kinten nggih sekawan meter kok pinten niku bocah dirubaken. Ngoten nggih. Nggih. Karena saking dalamnya. Nggih, saking daleme niku bocah dirubaken. Banjur ngoten niku Pak Kami Sepuh niku jaman rumiyin kalih rayine Den Pak Asrap niku. Niku sikil kakinya itu dibalik. Kakinya no? Kakinya Oh gitu. orang ini dibalik ke belakang. Oh gitu, karena Singitnya. oh gitu, karena perbuatannya pengen ngowah-ngowahi waktu niku wau. Terus Pak Kami Sepuh niku ditolak ngoten niki. Oh ya Allah. Jaman rumiyin terus zamane Mbah Legi niku sing gadah anu niku cara ngoten cara perewangan, cara ngoten kan Mbah Ambeh niku terus dibangsulaken, diputer malih nggih kalih Mbah niku. Mbah Legi, asline namine Mbah War niki jaman rumiyin. Oh. Jadi dulu apa namanya katanya saya sebelum kesini kau kan di tanggal kali dia nonton cerita kalau yang dere mau merubuhkan itu yang mau salah satunya ada yang gila gitu. Iya. Okay. Iya ada. Gila terus meninggal gitu. Iya. Oh, selain cerita niku, Mbak, barangkali ada cerita dulunya itu peninggalan kerajaan apa. Mboten enten. Cuma niku cara ngoten kanca tengel ngoten. Daerah Watu Galuh ngoten. Atas pendengar kan nggih. Daerah Watu Galuh zaman cara nutase dan Buddha. Niku. Jadi kebudayaan sih. Jadi sudah ditemukan sejak dulu ya memang. Iya sejak dulu. Kan sempat ke sana dulu. Itu banyak sesajen. Iya. Sesajen. Iya banyak. Berarti memang banyak orang yang punya hajat datang ke sana gitu ya. Ya punya kadang dari luar daerah. Ngaten nggih. Ya dari Nimbang, dari Ploso. Ngaten nggih. Ya yang datang itu banyak dari luar daerah. Apakah minta apa enggak tahu. Pokoknya ada sesajen di situ. Kan itu di dalam itu kan ada persegi itu. Di dalam ada persegi. Katanya dulu itu gambar dalamnya itu wayang. Ada gambar wayang ini. Iya, wayang di dalamnya itu di persegi gitu. Batu persegi kan kira-kira itu gambar wayang-wayang. Tapi ketahuannya setelah digali. Setelah digali. Berarti kalau zaman sekarang ini kondisinya sudah sedikit berubah gitu daripada penemuannya zaman dulu gitu. Ya sudah berubah. Karena ada usaha pernah ada mau dibongkar itu tadi. Cuma masih dilindungi diberi pagar di paping itu biar kalau datang dia dari daerah lain kan ada tempat. Lajeng niku Pak, Bik menawi ada cerita-cerita unik selain pas waktu kedadosan dibongkar Bik menawi tiang brujul napa enten sing kedadosan ditemui sesuatu atau napa? Wonten. Cuma nek wonten niku cara wonten jaman dulu kadang-kadang nek lintas nek boten sapi niku gede, ngoten niku patit niku. Sama tuminge. Tapi nek sakniki pun boten. Ngoten enten nggih. Berarti wengitnya sedikit-sedikit sudah hilang. Oh, mantap. Kalau masih di dalamnya itu kalau memang ada kadang-kadang orang kan tidak pasti ya. Kadang-kadang minta nomor, minta apa itu kan ada. Oh, ngoten nggih. Iya, sesaji, minta apa, cari kerjaan apa, minta apa kan ada. Dari keterangan masyarakat mengenai Watu Mbambeh yang dipercaya menjadi cikal bakal nama desa Watu Galuh, tim Kepo Story mengumpulkan fakta mengenai beberapa literatur yang mencantumkan kata Watu Galuh.
Ditemukan dugaan Desa Watugaluh terbentuk ketika terjadi perpindahan ibu kota Mataram kuno dari Tamulang menuju ke Watugaluh. Hal ini diperkuat dalam prasasti Anjuk Ladang 859 Saka atau 937 Masehi. Peristiwa ini diduga terjadi pada 10 April 937 Masehi. Dukung terus channel ini dengan cara klik like, komen, dan juga subscribe. Kemudian share ke teman-teman kalian. Ikuti terus perjalanan Mas Kepo di Kepo Story, menguak fakta di balik cerita.